Alhamdulillah. Kellar èparèngè mellè roma, ya Allah. Arèya ollèna bhâko sè taon satèya, rèya. Iyâ, mon taon dâteng, terro mellèya lapangan stadion è Mekkasân rowa. Buh. Sapa nelpon? Bos. Halo, selamat pagi, Bapak Ibu. Selamat pagi, kèya, Bos. Besok pagi meeting ya di kantor Jember. Usahakan jam 6 pagi udah sampai di sini. Meeting tentang apa sè lagghu' rè, Bos? Pembagian bonus tambahan untuk masing-masing tim pengusaha lokal se-Jawa Timur. Arèya cocok rè. Kèng terro èkabhândhâ'â binè bi' engko'. Iyâ, Bos. Siap, Bos. Duh. Mènta tolong ka sapa ko' la, yâ? Sè jâgâ roma rè. Yâ, ko' bi' Bos la soro mangkat ka Jhâbâ. Bâh, ma' Lè' Bung. Lè' Bung, ghellâ' no. Oh. Bâh, Lè' Bung, ah. Eh, Bun, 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 Bun. Iyâ, Lè'. Panas, panas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Huh, bânnè la panas yâ. Iyâ, Lè'. Kakè ma' bâdâ dinna', Lè'? Iyâ, Bun. Engko' mellè roma è dinna'. Kèng ko' ètelpon bi' Bos. Ka Jhâbâ dhâggi' engko'. Ko' mènta tolong arapa ka bâ'ân, Bun. Jâgâ'aghi tang roma samalem dhâggi' so saarè lagghu'. Polana tang roma tako' bâdâ kacolongan, Bun. Duh, dâ' remma rè, Lè'? Bân dâ' remma, Ka'? Cè' rèng malem la absen, ta' berri' jatah ka engko'. Dhâggi' malem bân ghi' tèdung dinna'. Mon ko' enjâ', dinna' makè ta' tèdung dinna'. Mara yâ. Iyâ, dinna' la ghâmpang, Lè', ampon masalah jiyâ. Dhu malem la èghântèna. Rang-korang bârâmpa la bhitong kabbhi. Mènta nyor-nyor, nyor-nyor bân dâ' iyâ. Jangan engar ta' nyaman yâ, Ka'. Ka Lè' Bung. Ongghuwân, lo. Sènga' bân mon ta' anu, ètagi bi' engko'. Abâ iyâ, Lè'. Jhâ' pot-rèpot masalah jiyâ, bân. Mènta kembhâr-kembhâr, dâ' iyâ. Jhâ' rèpot, jhâ' bâtèr ngèdhing. Iyâ la. Iyâ la, Lè', ta' arapa jâ, Lè'. Sènga' kon bisan rèya dhâggi' malem, so saarè lagghu'. Oh, ko' iyâ. Mon dhu malem ta' bisa jâ. Iyâ. Yâ, anu kuncina, Bun, yâ. Ko' nètèp. Oke, siap. Iyâ la. Ko' terros yâ. Iyâ. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah. Serem yâ roma rè. Belum kali ma' jâgâ kabbhi yâ, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Molè pola aku, yâ. Aduh. Ma' odi' TV rè. Sapa ngodi'? It's not good for anyone to go in there. My dad says that everything in there is either haunted, cursed, or used in some ritualistic practice. What's that? The fairy mail. They put coins over the eyes of the dead so we can take their souls. What about the doll that's in there? Annabelle. She's in a case for a reason. Nelfon lo. Angka', Bung, angka', Bung. Angka', Bung. Angka', Bung. Nomor yang Anda tuju sedang tidak dapat menerima panggilan. Untuk meninggalkan Ay, ay. Nomor yang Anda tuju sedang tidak dapat menerima panggilan. Untuk Aya. Odi' aèng. Odi', odi'. Wah. La, ghârâ-ghârâ marè laènna. Tang perasaan malah yang sini ya, rè. Ya Allah. Paya. Roma apa, rè? Ojhâ' lebbi padâ kerrasnya. Paghi' tang perasaan. Paghi' roma la kalangker dia. Udah boleh. Udah apa, Bun? Lari, Mat. Ya, ibu. Mellè roma dinna'. Sèngko' soro ajâgâ, Mat. Kamu nya' coba dinna', Mat. Angker, Mat. Sampèyan bâ'ân kèya, Bun. Abângal sè neng dinna'. Tao, Mat. Cè' roma rè langkar-langkar. Masa, Mat? Abbâ, langkar-langkar roma rèya. Mangkana tadâ' orèng bângal neng dinna'. Aduh. Lah, setel kalè ibu rè. Orèng pakan kacobâ. Apa, Bun? Lah, mana, Mas? Mana, Mas? Ayo, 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 mangkat, mangkat, mangkat. Aduh, mangkat, mangkat.